Iọkwe, eta in Tamara im itok ñan aō lewōj jidik meḷeḷe kōn college. Etke college? Ej aṃ aorōk college? Eḷap an college jipañ kōpeḷḷọk elōñ kain jerbal ko ñan kwe. Degree in college aṃ enaaj jipañ kwe bwe kwōn ḷapḷọk aṃ meḷeḷe kōn ta ko kwōnaaj kōṃṃani kōn mour ṇe aṃ ilju im jekḷaj. Jet iaan jerbal ko kwōmaroñ kabwijeri ālikin aṃ college rej āinwōt lawyer, taktō, accountant, im bar elōñ kain jerbal ko jet. College enaaj bar kōtḷọk bwe kwōn maroñ ekkatak kōn ṃanit ko an armej in laḷ in. Kwōnaaj bar āinwōt katak kōn tōmak ko kajjojo ippān rikaki ro im ewōr aer meḷeḷe kōn tōmak im ṃanit ko an armej in laḷ in. Mour ilo college. Elōñ men ko kwōmaroñ katak ilo college. Ñe kwōj juon eo im kwōj iọkwe im ewōr aṃ itoklimo ilo sport ak ikkure ko āinwōt football, volleyball, ekiu, bājket, im ikkure ko jet, college emaroñ jipañ kwe bwe kwōn maroñ jerbal āinwōt juon ri-ikkure in sport kein. Elōñ kain men ko kwōmaroñ ekkatak ilo college āinwōt ekkatak in taktō im nurse, ekkatak kōn lọjet, business, peḷaak ko peḷaakid, kañōltok armej ñan aelōñ ko ad im ebar wōr. Ebar wōr program ko jet ilo jikuuḷ āinwōt program in jipañ freshman ak ri-jikuuḷ ro rej kab tok ñan jikuuḷ, program in jikuuḷ itulikin Amerika im program in kōṃṃan ekkatak ko. Ilo college, kwōmaroñ jokwe ioon campus ak dorm ko, ak kwōmaroñ bar jokwe ijoko jet. Ñe kwōnaaj jokwe ioon campus, ewōr jikin ṃōñā ko ñan ri-jikuuḷ ro rej jokwe ilo dorm ko, im ebar wōr activity ko relimo ñan jipañ kwe bwe kwōn jeḷā kajjien ri-jikuuḷ ro jet ṃōttaṃ. Ñan aṃ deḷọñ ñan jikuuḷ. Elukkuun aorōk bwe kwōn jeḷā ñāāt ko enaaj jeṃḷọk an jikuuḷ eo kwōj apply ñan e ebōk application. Eṃṃan ñe kwōj ṃōkaj ñan aṃ jilkinḷọk application ko aṃ. Eṃṃan ñe kwōnaaj jeḷā ta requirement ak men ko jikuuḷ eo ej aikuji ñan aṃ jikuuḷ ie. Jet jikuuḷ rej require bwe en ṃōj aṃ bōk kilaaj in English, math, science, social studies, im men ko jet, ṃokta jān aṃ maroñ deḷọñe jikuuḷ eo. Aorōk bwe kwōn likūti score in SAT, ACT, im TOEFL eo aṃ ilo application eo aṃ. Jet iaan men ko kwōnaaj aikuj ñan aṃ apply ñan jikuuḷ: application eo, wōṇāān application eo, transcript in high school eo aṃ, score in test ko aṃ, im address eo kwōnaaj jilkinḷọk application aṃ ñan e. Ñan aṃ kōḷḷā wōṇāān aṃ college. FAFSA ej jutak kōn Free Application for Federal Student Aid ak application ñan ebōk jān jipañ in jikuuḷ ilo ejjeḷọk wōṇāān. Kwōmaroñ kōjerbal jān in ñan aṃ kōḷḷā wōṇāān aṃ jikuuḷ, jokwe, ṃōñā, wia aṃ bok, kein aṃ jikuuḷ, im men ko jet. Ewōr jān in jipañ ak scholarship im grant. Jān kein kwōjjab aikuj kōrọọli ak kwōban ṃuri kaki. Ak ebar wōr application ñan aṃ loan ñan aṃ jikuuḷ. Ebar wōr scholarship ko me renaaj aikuji bwe en ṃōj aṃ kanne FAFSA aṃ bwe ren maroñ jipañ eok. Ñan aṃ apply ñan FAFSA, aikuj wōr aṃ PIN number im Social Security in America ñan aṃ kaṃōje application aṃ online. Ñe kwōjjab pād ilo America, kwōmaroñ kajjitōk ippān financial aid advisor eo ilo jikuuḷ aṃ bwe en jipañ eok kōṃṃan aṃ Social Security in America. Ñe ejjañin wōr an jinōṃ im jeṃaṃ Social Security in America, remaroñ bar apply bwe en wōr aer. Kwaikuj lale bwe kwōn etal ñan fafsa.ed.gov im jab website ko jet im rej kajjitōk bwe kwōn kōḷḷā bwe FAFSA ejjeḷọk wōṇāān. Keememej bwe kwōn ṃōkaj kōn application aṃ bwe ñe kwōruṃwij kwōnaaj lo leen. Aorōk bwe kwōn jeḷā raan ko me enaaj jeṃḷọk an FAFSA im jikuuḷ ko kwōj apply ñan e ebōk application bwe en jab ruṃwij application ko aṃ. Ñe kwōj aikuj wōt jipañ, kajjitōk ippān rikaki ro aṃ im college counselor eo ilo jikuuḷ eo aṃ. Ñe eṃōj aṃ jilkinḷọk application in FAFSA aṃ ak ewōr oktak ñan wōran jāān eo kwaar kanne, ak eṃōj an tok aṃ jāān in jipañ ālikin aṃ kar jilkinḷọk application aṃ, kwōmaroñ kajjitōk ippān financial aid counselor aṃ bwe en jipañ eok kōṃṃan oktak ñan application aṃ. Āliktata, FAFSA ej juon wōt iaan wāween ko kwōmaroñ bōk aṃ jāān in jipañ ñan aṃ jikuuḷ. Ij rōjañ kwe bwe kwōn apply ñan jāān in jipañ ko jet. Āinwōt ad kar ba ṃoktaḷọk, ewōr jāān in jipañ ñan ri-jikuuḷ. Kwōmaroñ kadiwōje juon aṃ loan ñan aṃ jikuuḷ bwe kwōn jab inepata kōn tuition ilo aṃ pād im jikuuḷ. Eḷaññe enaaj ṃōj aṃ jikuuḷ, kwōmaroñ kōrọọle loan eo aṃ. Ebar wōr jet wāween ñan aṃ kōḷḷā wōṇāān aṃ jikuuḷ. Juon iaer ej jerbal ilo campus. Ilo aṃ jerbal ilo campus, enaaj pidodo aṃ jikuuḷ, jerbal, ekkatak ñan kilaaj ko aṃ im limo ippān ro ṃōttaṃ. Bar juon wāween ñan aṃ kōḷḷā wōṇāān aṃ college ej ilo aṃ apply ñan jāān in jipañ ko ak grant im scholarship ko. Ewōr jāān in jipañ ñan ri-jikuuḷ jān kien im jokwe jet. Ewōr meḷeḷe kōn scholarship im grant ko ilo. Ñan ro me ewōr aer itok limo in apply ñan University of Hawaii, jouj im loḷọk opiij eṇ an ri-jikuuḷ ilo UH Mānoa. Kwōmaroñ loe financial aid opiij im opiij in admission eṇ an jikuuḷ in ilo ejja building eṇ wōt me opiij eṇ an ri-jikuuḷ ej pād ie. Kwōmaroñ bar lale website eṇ an UH ilo manoa.hawaii.edu. Kwōj barāinwōt maroñ kanne aṃ application in jikuuḷ ilo website in ba kake. Ñe ewōr aṃ kajjitōk, kwōmaroñ bar ellolo elōñ ḷọk meḷeḷe kōn UH ilo website in. Koṃṃool kōn aṃ alwōje pija in im jeraaṃṃan ilo aṃ apply ñan college.